Khajani poito khlainirok phati singtini singongkha kaitini nokthar o kokthai kok katharbai kaitini kokno wansuk layano ek korin tinni sulo sijak tongo norok sawi manya de norok ongkha kaitini nokthar phia kaitini phola norni bisingo tongo singongkha kaitini nokthar te o nokthar bukchaya aro kaitini phola bisingo tongnai kaitini phola bisingo tongnai wansukui de mankha sawi de mankha bisikhe uthuk kok kaitini o kokthai sing poito khlainirok joto kwthang noktharse o nokthano jisu sakbai thang boni thuybai paikha boni thuybai nini hamya sumchokno osokno soi kwthar snamkha sing suigya tongmase sumchogo kuthui tongmase jisu singno sumchoni segui polakathar tongnani bagibo thai snamkha o polakatharno ning mathangjakmani sil ningongkha kaitini nokthar sing kaitini nokthar kwthar elambak abono tebo saklayo 1 Korin 6:19 norok sawi manya de norokni bwsakongkha norokni bisingo tongnai phola katharni nokthar o phola kaitor bai rijak mase norok tei sak sakni liya norok kaitoni se kaitoni nokthar abo joda khe khagui tonijakse bobai kuthuk kukni halok boi tangnani bagui se o nokthar snamjago o noktharno kaitoni kokbai kupulungkhe naithok khe khlaiui matoni nai kaitor hamjakmani joto manibai singsacha khlai matoni nai kaitor lobjana tei o nokthano samungo ma thepanai swijak tongo 1 Korin 6:20 bo norokno paikha Jisu Kristo boni thuybai jengno paikha hini sao aboni bagui kaitor lobjana tei norni bwsakno samungo rangdi phari singtini sini bwsakno kaitini mung lobjana tei kaitini samungo phanangui de tong wansuk layano khajani poito khlainirok ning kaitini noktharia de hingke pholakathani bisingti kaitor ningbai tongphaiglak de kaitor boni nokthana tui tamo wansuk phaidi sing kaitini kokthaio khabera layano khuk tanglayano 1 Korin 3:16-17 norok sawi manya da norok ongkha kaitini nokthar aboni bagai khoroksasi kaitini nokthar sabaikhe kaitor bo bono sabainai tamni hinba kaitini nogongkha kwthar phia norokbo boni nokthar sing jotono kaitono kirna nangnai tei kaitor boni sajlani bisingti boni thuybai paimani noktharno borom khlainani nangnai tabuk ning nini liya jisuni se sakno hamjagui kaitor lobjana tei tongmani no ongkha kaitoni musungtui nokthar tabukni omolo kwbangma borokrokno kaitoni o noktharno tui khaksangya ongmani nugo aboni bagui sakno kaitoni mung lobjana tei samungo phanangui manya ongui thango sakno satisfy ongya kaitor rohormani bo sakno tui satisfy ongya paithago wansumung hamya bai sakno naithokrinani thango wansugui jefru sing sakno jaknai sakno phunugui mannai rino sumo kaham wansumung bai de orino sumkhana tini osini bwsago nokol mani mangde thebajak ongkhana o nokol mani no karui ninghimi manya de ongkhana abo bai se ning pailiya kaitini nokthar ning haifano abono tui ning satisfy ya borom riya te kaitor lobjana tei sakno samungo phnangya ang rino kani manya hwnui nokol bukur theboi manya hwnui sanani thangya phia aro khata beradi abo bai buljagui ta tongdi bwkha hamya bai mungsapono khlaina ta thangdi hini se ang sao o kokrono tui kebo phano saya phia ang sanai nurokano follow khlaiya phanong thun ang sanai sijak tongo room 16 ni 17-18 takhurok ang norokno sajao norok phwringjagui manmani abahai phwringyawi kaklai phuilai khlai rinai borokni bwkha sabainai omtui borok bai huske tongdi borok bai ta batai di omtui khlainarok chini subrai Kristoni samung khlaiya borok bohokni samungse tango borok kok kaham sawi kok kutui sawi borok kosangrokno lama korrio oro chingnugo kaitor total borokno hamjagya sakao khe juda bisingo khe juda kaitor abahai borokno hamjagya hini sao khajani takhuk tei buhuksong kaitor tatal borokno hamjagya abo kaisa muitunardi abono main reason ning poito ragui manya ongmani phari sing elambak naileno 1 Timothy 2:9-10 ang burirokno kanthani chumthani bolayawi kahamke kanthung chumthung hino naithoke phurungna bagui khajuta kanthung rangchakni goina ganthi ebakhe muktarokta kanthung phia morokni ribo ta kanthung tamokhe samung kahamno kanthung sing kaitono suriu hinnai burirok abo haino ma kanthai baksa kanthani sumthani bolayo boini silai naithokke
phunugui de manno jotoni slai ano bui attraction de ongno sakno kisisa de phunugui manno mokol blai buini slai de kisisa olok klai phunugui de manno buini slai kaham buini slai naithoke phunugui de manno buini slai kaham buini slai naithok mangse wanchugui tongkhe kaitoro tei bufuru kha hapsinai salsabude phatani manino karui himi manno sakno sajogya tongmani kokno ang oro saya phia kaitono kiriui kanthung sumthung abono se ang sana nayo baksa baksa bwsago tattoo sio baknayo coloriwo ning satisfy ade kaitori mani bwsakno tui satisfy ade जों satisfy se ongui manya hinke जों khaksangi se manliya hinke borombo riwi manliya aborok bai kaitore lobjak tong kisa phanuya ulta ningse lobjagui tongsiwo bwkha hamya bai ning sakno naithogrinani thangi tongo ning kaitini nokthade haino hai jodakhe sai kaisa wanchungnani ta thangtun je tattoo si paikha abo paikha kotalkhe singnani thanglai rokno se ang o koksawo bwkha hamya bai ta sithung bwkha hamya bai bwkhnai color tarithung abose ang sana nayo kaitor lobjana tuikhe bwsakno thepatung ning sakno satisfy ongmani abono dereyatui naikini khlaimani abono kaitono borom khlaimani ang poito khlainai chalarokno khunjuo tei mokol ganao ring kanmani nugo baksano khe bumba bufasongno basa chalano cheraini simi khunju phugui ring kandimani nugo abo jesa reason phano phunuktun kaitor le kisa phano thopsa phano lose lobjaigya abote bose lasima singsa khlaio abole bwkha kaham wanchugui khlaimani le onglak lamrima 21 ni soyo tamo sijak tong pharising naileyano hakebini nokphang bono kaitin thani to bui phainai tebo bono duglamo eba duglamni thonglao tubunai hakebini nokphang bini khunjuno sorbai phugui rinai abahaike a seleng thia sakni bagui bini seleng ongkhlaisinai singoro ulbaskang kaham ke porikhe saimannai khunjuo ring kandimani abo selengni protik se malikni logo thia sakni bagui nokphangni logo thia sakni bagui seleng khatimani okse abono tui sakno bolaithai kri abono kanma bai aborok naithokjaknai hinui kha kamani abobo suksugese ang chalarokno se okokno sao जों kaitori mani sakno se totally satisfy ongi manya aboni bagi kaitono yafar sugibo manya ongo te kaisa sugya takjak matai bai godaljak te kaisa style ang nugo buriyokno yakung yasao khudung kosom kanmani naidi borni phaikya o tongmung boyangni siringjakha borni ba siringi phaikya naidi o picture kubun matai khulumnai leader ni se kuthukke wansukdi sungsani tomurok takjak matai ni tomurok nini thani de tong kaitoni mung lobjana tui bwsakno samungo phunagui tong ning kaitoni nokthagia diba baksa poito khlainai tabo phano tongkho aborok jisuoya yasitamo se hamari phainai hini yasi kupulung yasitam kasaka khrang kanjak tongo bufuro tei poito raksinani sakse jisuo bwkha bera sugui manya tei bahaike boni nokthar ongsinani christian to ongkha phia jisuo kha bera nai boni nokthar ongi manliya sanani thangke abo belai kheno kirima singsa se a borok soitani ganao se tongo tau khano omahai borok bo tongkho o photo no 7 jon no rohordi eba khe o audio no 15 jon no rohordi ongya khe jisu no hamari diglak hati barsa sai mung nangai tongnai hinui sikiri naibo kwbangma tongo abono kiriui kwbangma borok no forward khlainai bo tongo elem korung na bagui omono khanadi mothangjakna bagui omono poito khlaidi Kethar tongui manna bagui omono samungo thepadi nono lama phunugnai jatibo orono tongo nini lama mothangjakmani chamungbo orono tongo tei nono tongthorina bagui khakchangmani kogrokbo orono tongo ani kok asuk nungsithung omo message no 15 jora no send khlaidi khlaya hingkhe nirokni nok nukhungo khakchangma manglak tei nirok omo message no 15 jona no message send khlaikha hingkhe nirokni chukya somoibo kaitor nok no naikhlainai tei nirokni nok nukhung sakao nirokno hamari mannai asukno jora amen takhurok bukhurok jisuru ning kaham kede sinikana boning mungsa khlaisini sakangno suknahani hamari kaitoni khairokmani hamari riwi dikha jotoni bagui bo sangsaro kebono sraina phaiya phia bobai mathangjak sithung hinise bo phayo inke nini o wansukma bisikhe tolao tei bufurwo jisuo torlok sinani tei bufuru poito kragmai mansinani tei kaitoni noktharba bufuru ongi mansinani khajani poito khlainirok sing je furo sak sak satisfy ongyani yagulo
borom khlaiyani yagulo te kaisa yapri seo afro kaitini noktarse sabayo elambago tamo sapi phatising naile phiwano 1 Korin 3:17 aboni bagai khoroksase kaitini noktar sabaike kaiturbo bono sabainai tamni hinba kaitini nogongkha kathar phia norokbo bini nokthar ningang o kaitini nokthano sabai detong hinke kaitur boto nono sabainai hinei kathar elambago sawo kirnani nangyade khoroksasuk jefru mungsasuk suwak bidi potel pot khoni hodarok ganjarok te drugs ok sawo abo sakni bagai kaham ongnai hinide sana ehin ning saise mano abo sakni bagai kaham ya abo nono paitheko kwbangma bemar tubui phaiade kisisa se nawo khurisa se ningo kwsak se ningo hinei samabai kisisa no khoti ongnai te abono bemar kwbangma tubui phainai ning salsa phano 1 minute phano nini bosakno sabai thani nini bosak thitani nini yak kuride ongkhana wansukdi kiridi aboni bagai ning poito ragui manya poito ragui se manya hinke ning klai thangnani ganao kirima singsa lamao tongo kaitor bono sabainai sabainai tineo sing kisi sabai khuri sabai mungsangya hini hino thiaba noktharo kebo phano kisi sapano khuri sapano thop sapano suak maikham biri khoni gutka talangai thangya galathia pasni 21 tamosa phatising phuktam layano borok risi ganang suak nungui jurang waijalayo omohai tebo samung khlailayo sukango hinma hai tabubo ang norokno hino omotui tongmung tongnai rok borok kaitini hao habanta manglak abo bisike serious ongkhana khajani poito khlainarok ning kaitono poito khlaino hinke ningongkha kaitini noktharo kisi sapano suak talangai semanya kaitini noktharo kisi sapano khoni talangai semanya kaitor sajagya omotui manino kisapano se talangai manya thopsa phanuya aboni bagai ningang tini kaitini nokthano sabai tong hangke sojak tongdi kaitor ongkha belai kirima singsa bo samano bo khlainai no ipis pasni 18 tamo sijak tong naiphiwano angor butui phegei ta tongdi abon rokno sokomornai aboni slai pholabai koboljakdi belai kono srai suak maikham nungui phegei ta tongdi hini sawo abo nono komor nai hini sawo physical obo tei pholaobo phurungmung bisni ekoi mai hini sawo suak baino thesra kariwi kok sariwo arak kok atlang pitlang sariwo abo bai lama koror rijaknai rokni sian kori kathar elambago suak ningnai rokno biri ningnai rokno khoni chanai rokno sian kori se hino butu ase hino tei borok sian che kori hinke butu ase hinke soitani khio ahaino kwsai thangnai khajani bairok kaitini noktharo kebo phano suak khurisa phano klangya kaitor hamjai ase hini saiman khainke abo bai kaitor khaka hamse ongya hinke aboni bagai ning tabo phano poito jotoni slai uklogo sian koroi soitani ganao tongo suak biri ningo khoni sao drugs na ning kaitono lobide manno boni kothoma gahamno piri manno kaitini kokno sawide manno ehi ning manglak kaitono lobise manya obotui manui naitongo hinke kaitor abono sajagyano ongnai nabla kaitor sajagya se hinke ning soitan sajak matui se tongoi tongo abono borokno kirima singsa khlaio kaitini kok muitu khlairio nokthano je sabainai kaitorbo bono sabainai hinei khurisani khurini ongya sini tini kaisa khana kainei biri ongya sini thopsani simi kwbangma bukhugo ongya sini tini kihisa khana tei kihisa drugs naya sini khaki fildi kaitini nokthano sapsutra khlaidi ongya khele kaitini thamsino saimannai kebo kurui kebo tonglak kaitini basango basai mannai baksa tirthingmani mungsangya tamongnani hini sawo ganja kayo musuk banglao par khlayo aborok mungsangya tamongnani hini salayo ailebo apurni simino kaitor bai salai tongo kathar erambago sawo kaitor bai salmani no ongkha sumchok hini sawo ning kaitor bai salmang jasuk kasalo thang asik nini sumchokbo puarmang puarai thangnai aboni bagaino to ning khaki phili girjao khanangai surimanya thangke se bakha khepsa phano ongliya tabuk ning surimani sengte se ongnai noktharo thangese ongnai trekhe ning khamaite tongnai girjani salose tir kwbang koknani phaisinai rangrini khamaimao bakha sotonjagoi thangsinai kaitor bai salsinai kaitor bai salnai bo somjogo klaimang tongnai kaitor nono samungjayao chubanai hinui tawan chukdi kaitor borogya samungjayao nono chubanani kaitor ongkha kwthar kuk nono samung hamyao bo susi subaya Hebrew 13:5 tamo sijak tong phatising nailayano rangno mokol chingya ui tongdi tongma jorotino kha kosomui tongdi
tamni hinba kaitor hai hini sao ang nono khisi khibiya ang nono yase yakaida rangno mokolta singdi tongma jora tino jisu khabera de hini sao khajani poito khlanyaro kaitor nono rangbai ribai rangsak attraction khase khlaigla boni bisingni naithokno saimanui boni koinene no nugui boni nature no nuguise saimanthung abose bonayo aboni bagai sing kaito no poito khlainero sing kaito ni nok tharongkha tabuk sakno boni mung lobjana tuise o langmao himi mathangsi nai nini nok tharo se kaito tongphainai hinke aming lamate himi thangibo o shonibar bar hamya hini sadanibo mungsapano kurui ya phananya nibo mungsapano nanglia tamni hinbanning kaitoni nok thrase kaito je jagao tong bo tamno tui wanawui tongnani tino kwbangma khristanno wanao bar hamya hino obo hamya obo niyom kwbangma niyomo kerongo khajagui tongkho khajani poito khlainero ningang tini kaitoni nok thrase hinke kaitor ani bisingo tongo kaitor ani bisingo tonghanke sing mungsapano khajaglia sing phiok jakha abon bagai sini sak je sapa nongthun ang boini silai naithogya panongthun kaitor anu je rimani abono tui phadising khaksang layano satisfy ong layano kaito sini bisingo nokthar sanamani no tui sing abono naikini khlai layano kaito je malinyo hamjagya abono sing phataro khibiri layano kaito je malinyo hamjak abono sing bisingo dalayano kaito norok jotono hamari khlaitung amen.